Mi muraya kologá òf kabes di kama. Semper bo tin. Prensa konvoká pa Fundashon Multi Event Organization den kuadro di selebrashon di Karnaval 2015. Bon bini tambe na e oyentenan ku ta siguiendo e transmishon na kas atraves di radio emisoranan ku ta hasiendo transmishon awe tardi i un felis atardi tambe na tur esnan sintá na mesa. Nos ta kuminsá na rekonosé presensia di nos Minister di Kultura, Siensia i Edukashon, señora Irene Dick, i meskos tambe seguidamente e miembronan di direktiva di Fundashon Meo. Karnaval 2015 ta pendiente pa ranka sali i awe ta e promé rueda di prensa yamá pa Fundashon Meo pa di e forma e kuminsá duna e informashonnan importante pa loke ta trata e temporada di Karnaval 2015 ku lo ta un temporada basta kòrtiku, un temporada kaminda ku lo kuminsá for di desèmber ku aktividatnan i bai terminá medio di luna di febrüari. Pero fuera di esei tambe tin un kantidat otro di aktividat i workshop pendiente ku lo tin di bai tuma lugá. Nos ta bai duna espasio awor aki pa señora Minister hiba su promé palabra pa loke ta trata e parti di inisio di e temporada di Karnaval i tambe e temporada ku ta na kaminda. Señora Erindiek, felis atardi, bon bini. Palabra ta na bo. Masha masha danki presentenan tur, felis atardi, kontentu ku nos por ta akinan pa hasi un inisio na e periodo di Karnaval. Awor tur hende lo puntra dikon awor i no mas lat ora e apertura ofisial lo ta na desèmber. Nos tin un periodo di Karnaval bastante kòrtiku. Enton nos a opta pa kuminsá mas trempan ku e preparashonnan pa aweró no tilda ounke no ta den bo man ku e periodo ta kòrtiku pa no bisa ku tur kos ta riba otro. Ta hopi importante pa espesialmente e 45 aniversario di e karnaval, e sistema nobo, i e 50 aniversario di e kuminsamentu di karnaval na Kòrsou nos dediká bon atenshon na karnaval. Nos sa ku tin bastante diskushon den prensa ken si i ken nò lo tin ku organisá karnaval. Nos tin ku rekordá tur hende ku ta gobièrnu su prerogativo pa disidí ken ta organisá karnaval. Anto esei ta lokual a tuma lugá awor aki. Outomátikamente tin hende ta sinti ku karnaval ta di nan, anto nan lo ke disidí, pero nos tin ku kòrda atrobe ku ta gobièrnu ta disidí ken ta organisá karnaval. I nos semper ta tin e lema hopi hopi aña, Karnaval ta di un i tur i ta pa uni tur. Nos ta spera ku karnaval ta aki pa uni tur i ta pa un i tur. Ku e meta ei nos ta sali dilanti pa hasi e periodo aki un periodo pa yega pa hasi en bèrdat tur preparativo pa un bon karnaval sin e diskushonnan ku tin hende ku tin gana di lanta diskushon. Nos no ta haña ta korekto pa nos pa diskutí riba un tema asini ku no tin nesesidat di diskutí. Gobièrnu a tuma un desishon i awor aki nos ta bai ranka sali pa en bèrdat ehekutá lokual tin ku ehekutá den e periodo aki. Nos a kuminsá deliberá ku diferente persona ora nos a haña e informashon konkreto di e organisadónan anterior ku nan no ta bai organisá karnaval mas i no ta nos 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 meta e ora ei pa karnaval no pega, nos a bai kuminsá sondia wak ken si lo por organis'é. Anto nos a tuma sierto desishon. Nos a laga e organisashon kuminsá. Ora nos a disidí wèl ta tal direkshon nos ta bai, laga nan kuminsá hasi sierto preparashon pa mi sa sigur ku en bèrdat e lokual mi ta mira den e organisashonnan esaki lo por ta esun mihó pa trèk un ke otro di karnaval. I finalmente nos a tuma e desishon pa laga nan dal bai. Dus te asina leu mi ke yega na e parti di introduktorio pasobra nos tin sierto palabrashon ku e organisashon ku nos a haña ku lo bai trèk ku lo tin enkargo ofisial anto nan tin sierto plan ku huntu nos a kuminsá deliberá un ke otro i mi ta laga na e organisashon e ora ei pa duna sierto detaye di partinan ku lo ta bai hasi den e periodo aki sigur fo'i awor aki ku enseñansa. ku komunidat di hóbennan pa nan por kuminsá prepará un ke otro mas lihé posibel. Danki, señora Dick. Na kontinuashon nos ta bai duna palabra na e presidente di Fundashon Multi Event Organization, MEO, señor Sidney Saturnino. Presidente, Presidentenan tur bon tardi. Tur hende ta puntra ta ken ta Meo. Meo ta un grupo di boluntario ku ta organisá diferente evento. Meo, e e personanan ku ta forma parti di organisashon Meo a pasa den vários disiplina di organisashon, inkluso karnaval tambe. Ora nos a reuní, nos a yama tur hende huntu, nos a reuní, anto nos a bisa tin un reto nos dilanti pa nos tuma, nos a disidí ku nos ta tuma e reto, pendiente pa tur desishon ku por kai. Semper ora bo ora bo wòrdu yamá pa bo organisá un evento, bo ta keda pendiente, anto nos a reuní pasobra Por ta ta nos, por ta ta otro organisashon, pero ya kaba ora yama nos, nos ta kla prepará. Nos ta traha di dianan ku otro, nos ta sondia, nos ta hasi investigashon den ku diferente instansianan, organisashonnan ku den pasado a yega organisá eventonan di karnaval. Anto nos mes a mira ku ey den nos Team, nos mes por haci e eventonan aki. Kico a pasa? Nos a dicidi bini hunto. Awor aki nos ta cla, nos a compone nos henter nos programacion, nos a wak e fechanan, nos a duna e tareanan y asina aki cada hende awor aki si bisa, si señora Dick bisa awor aki carnaval tin cu start, nos ta tin e wea riba candela pasobra awor nos ta cla pa nos sirbi e kuminda ku yama karnaval. Mi ta kere pa nos, nos ta mirando un evento organisá, si nos mira na momento ku nos a oria tende den nos direkshon e kos ta bai, nos tambe a aserká hendenan ku nos ta bon kuné, nan a bisa nos ta koperá ku bo ke esaki, nos ta koperá ku bo ke esaki, nos ta koperá ku bo ke esaki, sin nada nada pendiente pa nos no haña, pa nan no haña nada bèk. Esaki ta e bon relashon ku Meo tin ku diferente di e instansianan, organisashonnan ku tin den nos komunidat. Kara na laria nos ta sali, nos ta hasi nos nos ta hasi nos eventonan ku nos tin i nos tin garantia e lokual ku nos ta bai hasi pa Karnaval 2015 nos ta bai un direkshon kaminda nos ta bai duna prioridat primeramente na Karnaval Hubenil, Kaminda nos lo kuminsá direktamente den skolnan. Nos ta bai pone un enfoke tambe riba e parada di tiner. Nos ta pone tambe un enfoke riba esei pa motibu ku tin hopi mucha ku tin gana di bai karnaval anto no tin e moda pa nan bai. Kosnan a bira asina karu i p'esei nos ta pone bon kla ku nos gruponan di enfoke nos ta bai traha riba eseinan miéntras ku nos sa ku organisashon otro ku ta defendé interes di e gruponan di karnaval ta traha ku su gruponan. Nos ta habrí, habrí pa sinta kòmbersá ku tur tur instansia. Nos mente, nos meta, tur kos pa nos ta den e direkshon ku nos ke be positivo. Karnaval ta un ambiente kontentu i mi ta kere ora nos tur sali for di aki for, nos mester sali ku un satisfashon ku nos ta bay habri un temporada di Karnaval 2015. P'esei, na momentu ku nos a hasi nos ehersisionan, nos ta bay pensa un lema di Karnaval. Nos sa ku tur eseinan, segun programashon, ta eseinan ta e tradishon ku Karnaval tin. Karnaval mester tin su lema, Karnaval mester tin su jingle. Nos a kue e ehèmpel ei di tur organisashon ku tin, anto nos ta trae hende den kas pa despues ku nos ta kla pa nos por sirbié. Karnaval 2015 su lema ku nos a pone huntu, nos a sinta, nos a buska vários hende ku tin e idea, anto nos a haña unu di un hóben ku ta Frensel Wawu, Karnaval 2015 kla pa. pa un vishon ku mente i kurason. Esei ta lema di Karnaval 2015. Anto nos ta pidi Kòrsou kompleto, laga nos ban duna realse na e fiesta aki. E fiesta aki no ta di nos, e fiesta aki ta di nos tur. Nos tur, ku esunnan ku ke yega seka, ku tin idea, ku tin sugerensia, porta di Meo ta hanchu abrí pa tuma tur klase informashon pasobra e mínimo sugerensia por yuda e mihó wea bai kandela. Danki. Danki, señor Saturnino. Na kontinuashon nos ta bai a palabra di visepresidente di Meo, señor Wetty Martina, ku lo bai duna detaye i nifikashon pa loke ta trata e meta ku Meo tin. Señor Martina. Un felis atardi. Manera ya presidente a indiká, meta di Meo ta pa yuda organisá eventonan grandi kaminda ta bai tin hopi bishitante, hopi públiko den barionan di Kòrsou. Karnaval ta e evento mas grandi kultural di pais Kòrsou ku nos konosé. Despues di a risibí e mandato for di man di Minister di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, Señora Irene Dick, Meo ta kla pa hasi e preparashonnan nesesario pa ofresé Kòrsou un selebrashon di 45 aña era nobo di kita sombré. Nos tin 45 aña òf sigur un gran kantidat di aña kada bia di nobo ta usa e lema Karnaval ta pa tur i pa uni tur. Awor e señora Minister tambe a tresé dilanti. Deseo di Meo ta pa den selebrashon di 2015 nos tur biba e lema aki realmente ku mente i kurason. I manera presidente a indiká kaba, e lema di Karnaval 2015 kla pa un vishon ku mente i kurason. Ban bib'é. Ban duna onor na tur nos baluartenan ku atraves di aña a risibí a duna un granito pa hasi e Karnaval di Kòrsou grandi loke e ta awe en dia. Ban duna onor na nos reinanan Prens i Pancho grandi i hubenil, reina i rei tiner, rei i reinanan di tumba grandi i hubenil, organisadónan di e magno evento aki di e den e 45 añanan tras di lomba, ban duna onor na nan. Nos ta preparando un aktividat speshal pa un enkuentro ku esnan ku a karga un di e títulonan ya menshoná i rindi onor na esnan ku ya no ta meimei di nos mas. Deseo di Meo ta tambe pa 2015 bira komienso di un époka di kambio, un époka di inovashon, un époka di invershon den loke mester bira e próksimo 45 aña. For di awor pueblo di Kòrsou ta bai ripará ku Meo t'ei pa traha riba un karnaval ku ta aksesibel i pagabel pa pueblo, den tur sentido un fiesta di pueblo. Un karnaval kaminda kreatividat i talento propio ta bira base pa kompetensha, kompetensha sano i ku grandi i chikí por partisipá optimalmente na tur evento. Bon ambiente akompañá pa bon músika di nos bandanan, kantantenan i DJ-nan lokal ta ingredientenan fiho pa engrandesé nos selebrashon. For di awe Meo ta pidi pueblo di Kòrsou pa partisipá en grande na tur aktividat di nos selebrashon. Nos ke gradisí komersio pa e aporte ku komersio a duna atraves di añanan pa nos na nos karnaval. I nos ta pidi komersio pa sigui duna aporte na e selebrashon kultural mas grandi di pais Kòrsou. Finalmente Meo ke informá di ta alkansabel pa pueblo di Kòrsou riba nos Facebook page, nos website, nos telefòn ta habrí, nos email adrès i tambe pronto nos ta akinan presente den un sitio aki riba por ta ora boso sali boso ta wak akinan ta e bira e sede di Karnaval Meo, sede di Karnaval di Kòrsou. Danki pa e atenshon. Danki señor Martina. Un di e puntonan ku ta masha importante i ku tur aña tur hende tin atenshon p'e ta e kalender di aktividatnan ku tin pa loke ta trata e periodo di karnaval. Nos ta bai pasa riba dje awor aki pa di e forma ei tur hende haña informashon dje fechanan. E kalender ta un kalender pro forma. Nos ta duna e nòmber pro forma pa ki motibu? Paso tin detayenan ku ainda mester wòrdu pone aserka pa loke ta trata e no nesesariamente aktividatnan, pero aktividatnan ku ta bini aserka pa loke ta trata gruponan. E fechanan ku nos tin awor aki ta fechanan sigur i ta e fechanan fiho di tur e aktividatnan ku ta bai tuma lugá. Dia 28 di desèmber lo tuma lugá e apertura di Karnaval 2015. Riba e fecha aki ta pendiente pa tuma lugá un aktividat grandi ku lo bai konsentrá su mes den e sentro di siudat, e parti di Punda. Dia 4 di yanüari apertura di Karnaval di Bandabou lo tuma lugá. Dia 9 di yanüari tin elekshon di rei i reina tiner. 10 di yanüari tin elekshon di reina i prinsi Pancho Grandi, miéntras ku 11 di yanüari lo tin elekshon di reina i prinsi Pancho Hubenil. Pa loke ta trata e sertamen di pa embahadornan di Karnaval di Kòrsou, nos mester bisa ku esaki lo bai konosé un dimenshon nobo na momentu ku e organisashon di meo bai bini ku un konsepto nobo pa loke ta trata e elekshon di e reina i prens i panchonan, i e detayenan aki lo bai bira konosí den e siguiente rueda di prensa ku keda konvoká pa meo. Festival di Tumba ta tuma lugá di 26 te ku 30 di yanüari di 2015. Festival di Tumba Hubenil ta bai tuma lugá riba e djasabra 31 di yanüari 2015. Riba e mesun fecha ei tambe tin elekshon grandi di Reina i Prens i Pancho di Bandabou. Riba e djadumingu lo bai tin elekshon hubenil di Bandabou i fuera di esei tambe lo bai tin e marcha di kabai ku lo tuma lugá den parti di otro banda di nos sentro di siudat. Karnaval hubenil su fecha ta 8 di febrüari, parada di tiner ta 13 di febrüari, marcha di Bandabou ta tuma lugá riba 14 di febrüari, Gran Marcha di Kòrsou ta 15 di febrüari 2015, e despedida hubenil lo tuma lugá dia 16 di febrüari 2015 i e despedida di Gran Marcha lo tuma lugá riba 17 di febrüari 2015 i entrega di premio ta dia 21 di febrüari 2015. Esei pues ta e kalènder pro forma ku tin pa loke ta trata e temporada di Karnaval 2015 i manera nos a informá segun e na e siguiente rueda di prensa di meo lo bai duna mas detaye riba tur e aktividatnan. Pa loke ta trata Festival di Tumba Hubenil, e aña aki Fundashon Meo a tuma e desishon ku lo bai laga esaki den man di dos organisashon i nan ta ei presente awe tardi. Nos kere rekonosé nan presensia ku ta Fundashon Seru Bientu i tambe Instituto pa Formashon Musikal huntu ku AMAC. Nan dos huntu ta bai tin na den nan enkargo pa lo e laga nos bisa organisashon di Festival di Tumba Hubenil kaminda ku esun lo bai koordiná e parti di e evento i di otro un banda e parti di Instituto pa Formashon Musikal lo tin na su enkargo e akompañamentu musikal di e hóbennan durante di e Festival di Tumba dor di Junior All Star Orchestra i fuera di esei tambe e parti promé di oudishon, evaluashon, guia di e kantantenan lo tuma lugá tambe di den na man di Instituto pa Formashon Musikal. Nos yega e momento ku nos lo bai brinda e oportunidat na medionan di komunikashon, esnan ku ta ei presente i ku ker hasi pregunta, ku tin e posibilidat awor aki pa por hasi pregunta na e mesa. Nos tin Minister Dick, nos tin señor Cetty Saturnino tambe presente, presidente di Fundashon Meo, e dos personanan ku ta disponibel pa kontestá preguntanan di parti di nos medionan di komunikashon. Tin hende ku tin pregunta, nos tin un mikrófono pa di e forma ei bo por hasi bo pregunta for di kaminda bo ta sinta. GC Seman, pa nos tuma nota e ora ei. Pa loke ta trata meyo a indica cu a cuminsa sinta adelanta caba ora a cuminsa haña indicacion cu kisas ta bay den boso direccion. Mirando cu a sobra algun luna pa e apertura, boso ta kere cu ta alcansabel pa organisa henter e evento? Laga nos bisa nos tini Carnaval nos tin tene den mente, organisacion nos tine den nos curason. Kiko ta pasa? Nos ta prepará pa tur eventualidat. Den e kaso aki nos ta kue e malchi ku atraves di aña, pasobra karnaval ta un malchi ta ta un tipo di organisashon ta ta atraktivo e e tin ku bira pa tantu esunnan ku ta partisipá anto esunnan ku ta pará kanti kaminda. Den e kaso aki nos a kuminsá traha, nos ta prepará nos tur henter e proyekto, kada un riba nan mes, pendiente pa nos a haña e grato notisia ku ta nos hasié i nos ta kla p'e. Tin mas pregunta? Las pregunta pa minister. Minister a bisa awor ei ku a aserká medio despues ku Kas di Kultura indiká ku nan no ta bai organis'é pa 2015? Kas Kas di Kultura nunka no ta tin enkargo pa organisá karnaval. Semper a sostené e organisadónan. AGKK ta tene delaster dos añanan. AGKK a indiká ku nan no ke organis'é mes. Anto asina a kuminsá bai buska organisadó nobo na lugá di AGKK. Semper Kas di Kultura tabata esun ku ta sostené esun ku ta organisá un manera òf otro. Nunka no ta tin e enkargo kompleto pa organisá karnaval. I den es ora a kuminsá deliberá ku hendenan ku posibelmente por organisá, anto ku a papia ku e organisashon aki tambe. Mi manera di chèk ku nan ta serio ta bai hasi, bai hasi, bai bin, bai hasi, bai bin bèk. Anto asina a mira ku esakinan ta esunnan ku ta trese e informashon ku mi ke haña. Esakinan ta mustra mi hendenan ku por tuma e enkargo na serio pa en bèrdat nos organisá un bon karnaval. Ta p'esei a sigui bai ku mas reunion pa nan, anto a eksigí tambe ku nan mester bira un forma hurídiko ofisial. Nos no ta bai traha ku un grupo di hende. E mester ta un organisashon formal ku su forma hurídiko i esei tambe nan pèrkurá p'e pa por duna nan e enkargo. I na momento ki na ki momento AGKK a bisa ku nan no ke organisá Karnaval dos mil Ki diesinku? momento ku? Ku AGKK a duna di konosé ku nan no ke E organisá tabata Karnaval? diesnuebe di ougùstus ofisialmente den un reunion. Ok, bon, danki. Sí. Nos a hañ'é tambe via karta, despues nos a tende sierto kos menshoná den prensa ku niun hende no sa di nada i nos a pidi nan pone riba papel tambe pa nos. I intenshon no tabata pa ekskluí niun hende. Nos a sali ku e punto ku tres organisashon lo organisá karnaval. Esei te ainda no nos punto di bista. Ku. Ku haña enkargo na lugá di AGKK ku lo trèk e totalidat lo ta keda enkargá i ku lo ta vergunninghouder i nos a pidi pa AGKK i Kas di Kultura sostené e totalidat. Pero si tin otro opinion nos no por obligá niun hende pero te ainda esei ta riba mesa pa nos pa e tres organisashonnan ei huntu uni i nos a papia esei tambe ku nan uni pa engrandesé karnaval. Tin mas pregunta di esnan ku ta ei presente? Bon tardi, bon tardi. Tin un idea kaba kiko e ruta di karnaval ta bai bira? Bon, e ruta no ta den enkargo di mi ministerio. E ruta semper Hende no ta comprende esey paso pa tur hende ta un cos ta carnaval pero tin reparticion di tareanan den ministerionan. Ruta ta cay bou di minister di Balborda. Dus esey mi ta kere proximamente lo tin informacion mas concreto djesey. Mi no por bisa esey ahorita. Check wak si tin mas pregunta parti patras. Si dado caso no tin mas pregunta, nos kier a gradeci bosnan pa e momento aki y pa e oportunidad di por haci pregunta na e mesa. Na continuacion nos lo bay brinda esnan cu ta ey presente Un presentashon di nos Rei di Tumba ku ta huntu ku nos awe riba e tardi aki. Mi motor a daña, chapaleta kibra, tenemos carnaval, bate con tumba. Shake it, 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 shake it. Ay, guapa, guapa, Así de 2005 arranca feo, ¿verdad claro? Así de, qué caliente, qué caliente, qué caliente, cita era sorry. Ajá. Mira, qué caliente, qué caliente, qué caliente. Gamita bruja mula teimi hapai. Gamita chupata zona teimi hapai. Ay rumana tur, ay compañama we. Santa María, Jesús ni reina. Grupo nada pasa, banda nada pai. El que fiesta, el patio el que fiesta, el mundo. Una pai, grupo nada pai. Una pai, que caliente, gritando. Mi motor andaña, chapaleta quibra, de mi carnaval, bache con tumba. Shagara, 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 shagara. Los tamales, compañero, los tamales, de Hachi Carnaval. ¡Epa, mami! ¡Sí! Baby, no, sí. ¡Qué caliente! ¡Qué caliente! ¡Qué caliente! ¡Cita era sorry! ¡Ate! ¡Ate! ¡Dende! ¡Va, mira aquí! ¡Qué caliente! ¡Qué caliente! ¡Qué caliente! ¿Qué pasa aquí? Mi motor anda, chapaleta quiebra, de mi carnaval, va a llegar tumba. Shagara, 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 shagara. No está paisa que soy agua, bella, arriba, calla. Así de. Na mi man, na mi muralla, coloca o cabeza y cama.